Maimbau ke nenek mamak kami dan duduk di pangka ke Angku Sultan kami membau. Sungguh pun Angku Sultan nan diadang sambah pangana batin kanan rape wujudnya sambah kanan satu. Ulonyo sambah dipuhunkan 100 salam manggirangi ulah diundang bidai katu tagak dek rasi nan talata aluran batin nan tasimpan nan kajadi bungo niatan. Isi mukasui dalam hati aduh di dalam cito-cito sebelum ni disampaikan pihak ke badan diri ambo. Barik tajujung di kapalo panjang tapi kuah pado bahu ringan tajinjiang pado tangan kauleh jari penyambung lidah. Bukan dek ambo cadik pandai ataupun ceceh kerana gen yang takah dek patuh kanan tuo suruh ndak dapat ambo agakkan. Lai kok dijanjang ambo naik, lai kok ditangguh ambo turun, ataupun lai selirik cepak jo gantang minta kebenaran ambo tentang itu ke Angku Sultan. Kata sampai mamak kami Angku Sultan. Sepanjang penyampaian Angku Sultan tadi disimak kato didanga bunyi iyo lah senang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro. Dek kami kato sapatah tu bana nanti sebelum menangarun diang tadi hati cameh darah badampuang baru menangarun diang nan sabuah hati sanang angok selesai lawik lah jaleh nangka diadang pulau lah tampak ke dituju. Kangku Sultan jo ambo membau. Sambah nanindak ka diulangi sambungnya sajo dilanjian. Anak orang di Banu Wampu kapakan ke Indrogiri dek manapati paretongan anak kami nan dahulu batapatan pada hari kini. Kini ko alek lah duduk di ate rumah basanda di tiang panjang baselo di tiang sudut selirik bandu di tepi selingka bandu di tengah lalu ke tepi pitu gadang sampai ke kampung ke halaman. Sukolah hati memandangi iyo alek anak de bapak kemanakan dek mama. Anak sing yang rimbo tabang marauk masuk padi dicakau anak ampiang parak hari nan sadang tengah hari. Tang yang di talingo tau kiu-kiu dalam hati mananga saruan anak mangkoknya kami datang kemari. Cukui joragam bungo adai banamo alek nikah sambah banamo pamulangan oleh-oleh dek kami bapak. Sarato ando jusumando bako jobaki ipa jobesan andan pasumandan makok kami japilah anak kami pada hari tadi untuk diarak diiriangi. Anak orang di kota tuo pajak ketek maindang dadak diindang tengah halaman. Lah dilakian pakaian anak daro pakaian laki lenggang diagak makok mahadang perjalanan. Arak iriang sepanjang jalan labung jorabana jadi tepung sorak jo sorai jadi bungo. Lah ditampuh labuh nan panjang labuh panjang liku baliku sesimpang jalan ke rumah saji. Sayang jo anak Angku Sultan mungkinlah samo tahu habis daging tulang dirawi. Kok bajalan lai babuah batiah malenggang lai babuah tangan oleh-oleh kata orang kini. Tuan handomo di saruwaso tuan kadi di padang gantiang. Apo nanyobo dinduk bako alah diletak alah di tetiang. Barupo sirih nasa cabiak barupo pinang nasa gato ataupun sadah nasa palik tantang juadah nan ke tengah. Hanya iko pasanan dapat ambo sampaikan ataupun kabar nan ambo Angku Sultan kata sampai mamak kami Angku Sultan nak siang bana nan bak hari nak tarang bana nan bak bulan, iaitunya sirih nasa cabiak kain sebanyak ampe ratui halai, sadah nan sapalik ameh sebanyak 10 ameh, tantangan juadah nan ke tengah, nasi nan sacipi, samba nan sapiriang, gulai nan sacawan. Sesuai bak pituah mamak, memukik orang di salido kanai situ jubilana. Biasa ketek asal layaduh untuk pembujuk tangi anak. Jadi pinta kami selaku bapak nan datang sabondong pulang nan setampuh. Ayam dirugo dalam samak makan berulang masuk padi. Minta diterima di mama hilangkan dek mato masuk ke kandangnya sekali. Itu bana kandak kami Angku Sultan kata sampai